Сара Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҵаҩы соуп. 11-тәи аԥсуа класс аҿы стәоуп. Ҳара ҳакласс Нури Заур-иԥа Багателиа ихьӡ ахуп. Иашьҭахь дчымӡеит. Уи всё равно дҭамхар ауӡомызт уи. Имеет звание Героя Абхазии. Нури ибаҟа наунагӡа абра иҟазаауеит. Абас есышықәса Нури Багаҭелиа дахьҭахаз аҭыԥ иаҭаауеит иара ихьӡ зху акласс аҵаҩцәа, иҭынхацәа, ицеибашьуаз иҩызцәа, дыздыруаз зегьы. Сынтәа иара ихы зқәиҵаз аиааира иахыҵуеит 25 шықәса. Данҭахозгьы 25 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иԥсы ҭазҭгьы уажәы 50 шықәса ихыҵуазаарын. Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Абиԥара». Аԥсны афырхаҵа Нури Багаҭелиа дҭахеит аибашьра аналага амш аҽны, нанҳәа 14 рзы. Аха иара мышк акәӡамызт данеибашьуаз, ихдырра шәуа ианалага инаркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дыруаӡәкын. Дыздыруаз зегьы еицҿакны иазгәарҭон дышфырхаҵа ӷәӷәаз. Мышкы ахи аҵыхәеи рыла иарбан фырхаҵара ӷәӷәоу иааирԥшыз, абри аинтерес сыман сара. Иагьеилыскааит, шәаргьы ишәзеиҭасҳәар сҭахуп. Нури Багаҭелиа диит 1978 шықәса рзы Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿы. Аҭаацәараҿы иҟан ҩыџьа арԥарацәа. Раб амилициараҿы аус иуан, аполковник ичын иман. Дхәыҷаахижьҭеи бзиа ибон аспорт, еиуеиԥшым ақәԥаратә хкқәа дрылан, амч иман, дыӷәӷәа ҟацаӡа дыҟан. Ашкол дахьынӡаҭазгьы он аспорт даҿын, вольная борьба, самбо. Он ашкол даналгоз кандидат в мастера спорта ҳәа дыҟан. Нури иан илцәыцәгьоуп лԥа итәы аиҭаҳәара, аҭаацәара даламлацызт, ибзиара лымбацызт, иара иҟынтәи амаҭа длааӡартә аамҭа имаӡеит. Аха лгәы еиқәызҳәало, хьыӡла-ԥшала дахьҭахаз, иҩызцәа иахьагьы дахьыргәалашәо ауп. Ус, 84 шықәса рзы даналга, дцоит Ленинград, высшее военно-политическое училище дҭалоит. Абар ауниверситет аҿы ирҳаз ҵҩа змам аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Ленинград аҵара даналга ашьҭахь дрышьҭуеит Днепропетровск. Уаҟагьы ҩышықәса аус иуит. Асовет Еидгыла анхыбгала, Аԥсныҟа даауеит, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы аусура далагоит. Аԥсуа гвардиа анышьақәдыргыла, уахь диасуеит. Иахәҭаз арратә ҵара ахьимаз азы илагала дуун. Я пришёл в батальон в июле, то есть в мае 92-го года. Нури Багателя был уже на месте. Он был командиром второй роты, занимались личным составом, постоянно проводили занятия, выезжали, у нас был, значит, стрельбище было, был, значит, база, где мы занимались в районе Бабушар. И постоянно проводили занятия. Кроме того, несли службу, конечно. Агәыӡера аҳаблаҿы иҟан аҩныҵҟатәи аполк архәҭақәа руак. Уажәы аҳәира зхыҵәаны игылоу ахыб рҿы аҭоурыхтә хҭысқәа мҩаԥысуан. Нури дназлаз иҩызцәа ирдыруан ақырҭқәеи аԥсуааи реиҿагылара шыҟалоз, ирзымдыруаз ианыҟалоз амши, насгьы уи аҳәаақәеи амҽхаки зеиԥшрахоз акәын. Ҳгәашә аԥхьа иааит, аӷа дааит, абра ҳгәашә аԥхьа ишаҳбоз. Данааи, абра иара ара Рауль дицын, нас еиҭа Махно ҳәа даҟан, нас еиҭа Цвинари ианмыхро, нас еиҭа Едик Габуниагьы, абарҭ рҽааибырҭаны, иҟоугьы ҳбап рҳәан, аеропорт ахь ицеит. Аеропорт аан инеит, ҳара егьҳаздырӡомызт, ара часть аан ҳаан. Убра еиҿаҳаит, егьа иҿахысит, усҟантәи аамҭа азыҳәан нас ауаҩы душьыр егьыргьы иҟалозма, егьи ишыҟалоз ҳаздырӡомызт, нас уажә иахьа аибашьра ауаҭаху уаҵәы еилгома, уаҵәы ашьҭахь еилгома. Борис Багаҭелиеи Нури ишеижәлантәқәазгьы изеибадырӡомызт. Аԥсуа гвардиа аспортсменцәа адрыԥхьалон зымаха-зышьаха ӷәӷәаз. Рҩыџьегьы изныкымкәа ичемпионхахьан, ахьӡ ҳаракқәагьы рхырҵахьан ақәԥараҿы. Дара иазыҟарҵон аԥсуа солдатцәеи афицарцәеи. Ара аҩнқәа раҟны абџьар рырҭахьан. Иакәшан, ара ҳара акырцәа ҳҭакын, иҳаздырӡомызт, аха абни атанкқәа ааиаанӡа иаҳа ихсӡомызт, аӡәгьы дҳмеихсӡеит атанкқәа ааиаанӡа. Атанкқәагьы абжьалан иаҿанаарха, афенџьырқәа рҟынтәи сара схаҭагьы избон, Раульгьы саргьы, нас Агәахава ҷкәынакгьы ҳанхеит, ҳаҩналеит аҵаахь. Ҳаҩналеит, аха нас ус иҳәеит Рауль, ҳдәылҵып, абра ишәахоит иҳәан, ҳдәылҵит ҳара. Иеихсит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа, иара абри ҳара ҳказарма иеихсит. Ари дышиашаз, атанкқәа иааиуаз дырҿалеит. Днеит, всё, арахь иқәтәақәаз дазымхәыцӡеит, абџьар рымҭахьаз анҭгьы шьҭа рҽаадырӷәӷәан, арахь иқәтәақәаз ахы игәыдырҵеит снаиперла, иара дкаҳаит. Нури, ну, не дрогнул, не ушёл, не спрятался, а с бойцами, значит, приняли мы бой в Агудзарах здесь. И так получилось, что выезжал он тоже с героем Абхазии, братом нашего Алексея Мироновича, значит, Раулем, да, они выезжали на БТРе, значит, обстреляли колонну грузинскую, вернулись, поняли, что вот противник уже нас обходит, и приняли бой, значит, в Агудзерах. И так уж получилось, что, конечно, он рисканул немного, да, рисканул. Надо было вдвоём, втроём идти, а он пошёл один, и вот так погиб, как говорится, смертью храбрых. Ииашаны иара ихҵоуп афырхаҵа, Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Избан акәзар, абра атанкқәа Қырҭтәылантә еицны, еиԥхаҟәҟәа амҩаду ианыланы ишнеиуаз, ара часть ыҟоуп, убригьы ҳлеихсыр, иҟәыбас иқәҳҵоит ҳәа атанкқәа имҩахыҵит хԥа роума, ԥшьба роума. Егьырҭ рхы зырхаз Аҟәаҟа илеит. Аҟәаҟа ианлеи ианааԥш, арҭ макьана ирхьымӡаӡацт. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы ҳнеины ҳаангыланы, нас агәараҳәа ҳалалар, иҟәыбас иқәҳҵоит ҳәа ргәы иаанагазар ҟалап ақырҭцәа, аха ари ара атанкқәа сааҭк аҟара еиҵаирхит. Иарагьы иҩызцәагьы, уа иара идагьы ҩыџьа-хҩык, егьырҭ ачасть наҟ даҽаџьа иҟан, ара инхаз хҩык-ԥшьҩык ракәын иҟаз, сара излаздыруа. Убарҭ дыруаӡәкуп, Нури итапанча иҭыхны атанкқәа дырҿагыланы еиҵаирхит. Арбашьраҿы секундк ауама аҵанакуан. Абри аамҭа абарҭ атанкқәа ахьеиҵахаз иабзоураны Аҟәа аԥсуаа рыҷкәынцәа еигәныҩланы иааины атанкқәа рыҽрыжьны ацҳа ҟаԥшь имырратә иҟарҵеит. Нури иеихсуеит абра игылоу аҩнқәа руак аԥенџьыр аҟынтә. Уи акәхоит, иԥсҭазаараҿы хҵәоит. Иԥсыбаҩ ақырҭқәа иргоит. Аха ҩымш рышьҭахь аԥсуаа рацәажәаны еиҭнырыԥсахуеит. Ҳара акгьы ҳаздырӡомызт. Арагьы хәыҷқәак рҽеизганы аԥсуаа иҟақәоу зегьы иаб еиҳабышәа дрыманы, егьины абџьар ҳамам, адәына ҳамам, иҟаҳҵо ҳәа еилауацәажәо изыҟаз. Дааит аӡәы, уҷкәын дхәуп, уибар иҭахуп ҳәа. Иарҳәан, аб дыргоит уахь. Сареи сыҷкәын еиҵби ара ҳалаханы ҳаҟан. Ара адесант дыртәеит, Мхьыдриони полностью уже оккупировали. Мхьыдрион дааргеит. Арахь ааишьа ыҟаӡамызт, арахь амахьыӡрҩан аатәан, урҭ ҳара раб иҭыԥ ашҟа уахь дыргеит. Нури иан лажәақәа рыла, лыҷкәын иҭынхаз маҷуп. Афотосахьақәа акык-ҩбак рыда егьырҭ зегьы рыҩны иалаблит. Избаҳхаагоз, ҳаҷкәын ҳаҩны ҳалаӡаран, уи аҵлаҿы ҳтәазаргьы, ҳахәыҷы дҳамазар иҳабаргызи, аха ҳаҩнгьы рыблит, ҳаҷкәынгьы дҭахеит, неирҭа ҳамамкәан, ауаҩы данықәхалак изԥаҟало? Нури сара данызба, абас санеиҿаԥшы, убас иуаҩшьа иҭеиҭԥш убас иҟан, абри дсаԥсоу рызегьы ихаҿсахьа ианубаалон. Аҟазацәа рҿы иҟоуп асахьа ҭызхуа абри ихаҿсахьа изаарԥшыма амни игәы иҭаз ҳәа. Абри иаԥсуара зегьы иҭеиҭԥшала иныҟәашьоума, итәашьоума, игылашьоума, абарҭ ирнумбаалар ауӡомызт. Уи иҩнуҵҟантә иаауаз доуҳатә мчын уи. Нури ашәареи ахьацреи ззымдыруаз дыруаӡәкын. Ус иҟаз арԥарацәа ирыбзоуроуп аиааира. Иара иҭоурых уаназыӡырҩуа иџьаушьоит, аибашьра актәи амш ахи аҵыхәеи ирыбжьаркыз сааҭқәак рыла илиршазеи ари аԥсуа рԥыс гәымшәа. Аӷацәа рҿагылара, аиҿахысра, атанкқәа раанкылара, аԥсадгьыл азы аҭахара, иара иҭоурых ашкол хәыҷқәа рзы иҿырԥшыгоу жәабжьны иаанхоит. Нури иҩызцәеи иареи адҵа рырҭеит ԥшыхәраҟа ацара аеропорт ицарц. Уаҟа аиҿахысра ҟалеит, иҭадырхоит КамАЗ, амашьына КамАЗ, 10-ҩык аӷацәагьы ршьуеит. Уи нахыс адҵа иоуеит Агәыӡера амҩа иркырц. Убраҟа аӷацәа рымч иаҳа иӷәӷәахеит. Нури иҩызцәеи иареи иԥхьаӡар акәхеит. Иара иҩызцәа алшара риҭеит иԥхьаӡарц. Ихәра ӷәӷәа иахҟьаны Нури Заур-иԥа Багаҭелиа дҭахоит. Аибашьра анеилга, Нури иаб дааны ибеит иԥа дахьҭахаз аҭыԥ. Хаҳә хәыҷыкгьы нышьҭеиҵеит, џьара ашәҭқәа шьҭазҵо аӡәыр дааилозар ҳәа. Ииашаны, Нури дызгәалашәо рхыԥхьаӡара маҷҩым, есышықәса уи иҳаҭгәынахь имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Иаб даан, убра ахаҳә хәыҷык иргылеит игәалашәаразы дахьҭахаз. Уа агаражқәа рышьҭахь иҟан, егьин аҭыԥ ус еиҿкаамызт, аха иҭахарҭаҿы аҭыԥ ылхны иҟан. Амни аҭӡамц иҟоу иаласои, арепатриантцәа абас егьи ҳанаҳҳәа ираҳан, ҳара иҟаҳҵоит рҳәеит. Аграда амни иҟоу егьи уи Исток ҳәа иҟоуп, Борис Лазба дызхагылоу рхахьы ирган иҟарҵеит, есышықәса иршәуеит, ихылаԥшуеит, ашкол ҷкәынцәеи дареи абас ахылаԥшра убра иҟоуп. Нури дыздыруаз зегьы даара ихьааргон иҭынхаз аҵеи дахьыҟамыз, аха ус аҭаацәа лымҳа ҭасны ираҳаит Украина даныҟаз ҭыԥҳа хәыҷык дихылҵхьан ҳәа. Уи ацәажәара ҭырҵаарц иашьҭалеит, иагьиашахеит. Дрыԥшааит Нури иԥҳа, даагангьы ачара лзыруит, лҭынхацәа дыддырбеит. Данҭаха ашьҭахь иҳарҳәеит, иԥҳа дыҟоуп ҳәа. Нас 10 шықәса дашьҭан абри, диԥшааит. Украина, Днепропетровск дыҟоуп, нас. Ҳара даҳтәуп ҳҳәоит, шьҭа ҳара даҳмааӡеит, аха дааҳгеит, абра компаниак лзыҟаҳҵагьы убас, иԥҳа лоуп ҳәа даабоит. Нури дыздыруаз зегьы ишырҳәо ала, зхы ӡырызгоз дреиуамызт, уи дацәыԥхашьон, иламыс дацныҟәон, дызлыҵыз аҭаацәа ирҟазшьоуп. 25 шықәса шыҵуагьы аибашьра еилгеижьҭеи Аԥсны афырхаҵа Нури Багаҭелиа изкны ателедырраҭара ҟаҵамызт. Аҭаацәа уи иашьҭамызт, избанзар, иԥсадгьыл шихьчоз дҭахеит, уи еиҳау хьӡ ыҟаӡам ҳәа иԥхьаӡаны. Са сгәанала, уи ари аибашьра шықәсык еилгаанӡа, уи всё равно дҭамхар ауӡомызт уи. Ус баша иаҟами, нас, ауаҩы зхы зыхьчо, нас ма џьара дықәиар ҟалоит, хысрак ҟалар, аԥсҭазаара аҽакы, аха уи урҭқәа издырӡомызт иара. Мо са сыӷәӷәоуп, са сцеит, саԥхьаҟа ҳәа ус иҟаз иакәын, уи диаангылоз уаҩӡамызт. Он был достойным офицером и достоин, конечно, имеет звание Героя Абхазии. Амни аидгылара сыҟаз еиԥш абас ҳаидгылар, убасҟан Нури ибаҟа наунагӡа абра иҟазаауан. Иҩызцәагьы рбаҟа рхы зқәырҵазгьы акымзаракы хьыӡла-ԥшала ахьӡ рҳәо ианакәызаалакгьы иҟалоит, аидгылара ҳзыҟамҵар. Зԥа дҭахаз ан лгәы лзыԥсахуам, аӡәы иҭыԥ даҽаӡәы изаанкылом. Аха Багаҭелиаа рыҩнаҭаҿы иҟоуп аҿиара. Нури иашьеиҵб ихылҵит ԥшьҩык аҷкәынцәа. Уи гәыҟаҵагоуп анду лзы. Хҩык студентцәоуп, аӡәы дхәыҷуп макьана, ԥшьышықәсаҟа ихыҵуеит. Аԥсны зегь зықәшәаз ҳаргьы ҳақәшәеит, сыҷкәын имацара дақәшәт ҳәа ус ҳәа, аӡәы заҵәык дахьыҟазгьы иҭахеит. Уаҳа уи еиԥш иҟоу аибашьра Аԥсны иҟамлааит. Иҟалаз абарҭ зхы ақәызҵаз аԥсынра, убарҭ баша имыӡт ҳәа рҳәо, абас Аԥсны ԥшӡахааит. Зегь ирыхьуаз ҳахьҭ иҟаҳҵагәышьои, сыҷкәын ҳаимырԥхашьеит, иаб димырԥхашьеит. Иашьҭахьҟа днеит, иҽимӡеит. Аӷацәа дырԥылт, аха атанкқәа ӡӡар иааиуаз џьашьагәышьан, аха иамуит, нас иҟаҳҵои, ус лахьынҵас ибазааит. Аԥсны иазынхаз, Аԥсны иаԥсуаа игымхт ҳәа абас ирҳәо иҟалааит. Уи еиԥш уаҳа иҟамлааит. Ас еиԥш афырхацәа ааӡаны, аԥсадгьыл ахьчара изышьҭыз аԥсуа ҳәсақәа рдоуҳа даараӡа иӷәӷәоуп. Уазхәыцыргьы, заҟа дыӷәӷәои ан зыҷкәын аибашьра деибызҭо. Аԥсра дшазцо лдыруеит. Иҟалап уи иԥсы ҭаны уаҳа длымбаргьы, иҟалап иԥсыбаҩ лмоургьы. Анацәа иаадырԥшыз агәаӷьра сара сзы зегь раасҭа иҳараку ҩаӡароуп. Нури Багаҭелиа, нас иара иҩызцәа адауаԥшьқәа, анаҩстәи аԥсуа биԥарақәа еизҳартә еиԥш алшара ҳазҭаз, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Абиԥара» аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа. Зыԥсадгьыл азы зхы иамеигӡаз абиԥара ҟаимаҭ, зыԥсахуа, иҿыцу абиԥара Анцәа иаҭәеишьааит ҳаԥсадгьыли ҳмилаҭи. Абзиараз.